Ces koj yuav hu tsheb ntiav tuaj nws tsis yog ib qho yooj yim, yog koj tsis xav li cas no koj kuj nrog kuv caij tsheb los thiab. Tau kawg. Yog lawm, kuv thov nug koj lub npe puas tau no? Kuv hu Hnub Ci no. Ntawm no puas yog? Koj tsis xis neej los? Nws tsis ua li cas li os, tsis me ntsis xwb. Kuv thov txim nawb. Yog koj tsis xav li cas no, kuv nrog koj mus hauv koj lub tsev puas tau? Mus nrhiav dab tsi rau koj noj. Tau kawg, ua tsaug nawb. Kuv saib lawm zoo li koj tsis tau luag ntsia kuv li, yog hais tias kuv lub ntsej muag txaus ntshai heev no. Nws tsis yog li ntawd, koj zoo nkauj heev. Koj muaj dab tsi los koj lub qhov ncauj, cia kuv pab koj so na. Ua, yog lawm, Hnub Ci, koj lub tsev no kuj nyob ze ntawm kuv qhov chaw nyob thiab. Koj nyuam qhuav los nyob no tshiab los? Yog lawm. Twb vim yog koj xwb. Kuv tau los tsis txhob hais lus dag li koj. Kuv sab heev li, yog li ntawd kuv yuav tau mus so lawm. Ab Yeej, koj cia li los tsev hmo no na, kuv nrhiav tau ib tug hluas nkauj tuaj ntsib koj. Ab yag, yog muaj teeb meem dab tsi no? Kuv tus muam nws nrhiav ib tug hluas nkauj rau kuv kom kuv mus ntsib nws no. Yog li ntawd koj tsis xav mus los? Yog lawm. Kuv muaj ib lub tswv yim uas yuav pab tau rau koj. Yog dab tsi no? Yog hais tias nws hais yam koj tsis txaus siab, tsis tas yuav mus ua kiag li. Yog hais tias koj rau qhov yuam li no xwb, nws yog ib qho ua rau koj tsim txom sib ntsws heev li. Yog hais tias kuv haj tseem ua li no thiab, kuv tus muam ces koj muab kuv tua li os. Koj na, koj tus muam nws hlub koj heev li, nws yeej ua tsis tau li cas rau koj. Kuv yeej ntseeg koj, yog hais tias txog thaum koj ntsib tus tib neeg uas koj hlub tiag tiag lawm, tej no koj yeej ua tau. Paj Iab, kuv yuav ua kom koj plam tus tib neeg uas koj hlub tshaj plaws koj lub neej mus. Tus poj niam ntawm no nws yam li tus npua xwb, nws yeej tsis phim koj kiag li os. Ho tus ntawm no nws kuj zoo nkauj kawg, tiam sis nws lub neej txom nyem heev li, yuav nws los yeej pab tsis tau koj dab tsi. Me muam, Yeej, koj tsis txhob cem kuv na. Txij li hnub no mus koj yuav yog tus los pab kuv ua nws nyob rau tus tuav txhab. Yuav tsum nrhiav kom tau ib tug poj niam zoo thiab muaj peev xwm kom nws los pab tau koj. Ab yag, tus ntawm no yog koj tus muam nws nrhiav rau koj na. Yog ib tug ntxhais nyob rau tsev neeg muaj nyiaj kawg nkaus li. Zoo, kuv lub npe hu ua Nkauj Hnub no. Cia kuv qhia peb tsev neeg rau koj ua ntej tso. Peb tsev neeg yog ib tsev neeg uas muaj lub tuam txhab loj thiab muaj hauj lwm zoo heev ua. Kuv muab saib los lawm koj thiab kuv wb sib phim kawg nkaus li. Wb kuj yuav sib nkag siab thiab. Nyob koj yuav tsum paub kuv tus muam kom zoo tshaj qhov no. Yeej, leej twg qhia koj hais tej lus no no, koj mus kawm qhov twg los? Nws yeej tsis ua li cas li os niam laus. Kuv ntseeg tau hais tias yog wb sib paub ntev tshaj qhov no, nws yeej yuav tsum nyiam kuv xwb. Koj yog leej twg no? Koj tsis muaj qhov muag pom li los hais tias kuv yog nws tus hluas nkauj? Yog kuv. Koj tuaj ntawm no txhais rau dab tsi no? Kuv tuaj ntawm no yog tuaj nyiag koj li khoom. Ua ntej ntawd nws yog kuv tus txiv, tam sim no ho yog kuv tus nus lawm thiab no los? Saib los lawm tus koj xav tau nws yog kuv puas yog? Tsuas yog lawv tso dag koj ua si xwb os. Ab Yeej, wb yeej sib nyiam thaum wb sib pom thawj thawj zaug lawm. Kuv yeej tsis paub kiag li hais tias yam koj tab tom yuav ua nws yog dab tsi, tiam sis kuv xav mas koj yuam kev los. Ab Yeej, nws yog kuv tus nus. Koj txoj niag kev uas koj ua ntawm koj xwb, yeej tsis muaj hnub koj yuav ua tau kom nws nyob nrog koj kiag li. Yog lawm. Ab Yeej a, Me muam, hnub ci wb yeej sib hlub tiag tiag li hos. Txij li thaum kuv loj hlob li no, kuv yeej tsis tau thov koj yam dab tsi li, yog li ntawd kuv thov koj txhob txwv wb thiab na. Hnub ci, txoj kev mob uas koj ua rau kuv nws yeej tsis yog ib qho dog dig kiag li thiab yom. Yog li ntawd kuv yuav tsum ua ib qho kev zoo siab rau koj.